Ta pesem sicer nima v originalu teh akordov, ampak sem jo priredil, torej, da imamo nekoliko lažje prijeme in začne se iz G-ja. In potem menjavamo na dva udarca z desno na dol. Se pravi C, C, D, D, G, G, E, mol, A, mol, D, D. In pol na G-ju spet ritem, ne, se pravi na G-ju imamo na začetku ritem, 4/4 in na D-ju. Potem so te hitre menjave C, D, G, E, mol, A, mol, D in G, se pravi. Še enkrat celo pesem, počasi, se pravi 1, 2, 3, 4. Pri teh hitrih menjavah lahko igramo tudi dol, dol, pa gor še zraven. Se pravi dol, dol, gor, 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 dol, dol, gor in ritem. Spet dol, dol, gor, dol, dol, gor, dol, dol, gor, dol, dol, gor, dol, dol. Ok, še enkrat, cela pesem, počasi. Torej, 1, 2, 3.